الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире «Мархий бутт» яха программа. Даьла къахетамца беза мархий бутт хьахиннаб. Тахан вай низ ма кхоачча, вай белгалдергда укх мархий бетта саго деча фу бакъахьа да, фу дитача бакъахьа да. ХӀаьта из белгалде вай студе венав дийша саг Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва. АллахӀ беркате долда хьа укхаза хьавар. Ӏабдуссалам, хьалхара Ӏа белгалдеш волга дар сона лоацца цу мархий дозалах лаьца дувца вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. АллахӀа хоастам ба-кх вай, цу Далла хоастам ба вай, могаш-маьрша долаш, укх доккхача диканга, укх Рамадан беттага вай кхоачашдар. Доккха дика да-кх из, боккха къахетам ба-кх из. ТӀаккха АллахӀа хоастам ба вай, из беркате хьаьша вайга кхоачашварах а. Дала баь боккха къахетам ба-кх из, Рамадан бутт еза ха я-кх. Цун дозал мел дукха дийцача, дийца варгвоацаш, дувца низ кхоачаргбоацаш, цун дозал, цун боарам АллахӀа шийна гарга бита, иштта Дала хьакъоастадаь деза Ӏибадат да Рамадан бетта марха кхабар, из Рамадан ха. ТӀаккха из Рамадан бутт тахан хьалхара денош да-кх вайна хӀанз дӀадолхаш. ТӀаккха саго кхетаде деза, Дала хьаькъал деннад цунна, Дала кхетам беннаб саго, из цо кхетадарга хьежжа, из цо кхетадарга хьежжа цун дозал ховргда цунна, цун дозал цунна довзарга хьежжа, из цо кхетадарга хьежжа укх мархий бетта къахьегаргда цо. Из цо кхетадеш ца хуле, из Дала шийна даь дика, из цунна довзаш ца хуле, хӀанз масала, из мархий бутт яхар фу яхар да, марха кхабар фу яхар да, ма миссел доккха дика да из, ма миссел боккха къахетам ба из, ма миссел Дала къинош гешт деш, ма миссел боккха аьттув ба из Дала сага беннар. ТӀаккха саго уйла еш дола хӀамаш, дуккха хӀамаш да-кх хӀанз хӀара саго ший-шийца уйла езаш. Дала боккха аьттув беннаб сона даькъала хила. Доккха дикага кхача Дала аьттув беннаб сона. Дала лайнад сона из аьттув бала. ХӀаьта Дала сона хьабенна аьттув зехьа боабергбац-кх аз, къахьегаргда-кх аз. Дала сона дика де лайна ца хилча, укх мархий беттага Дала кхоачаргвацар со, аьнна, иштта ший уйла-нигат хьатоадаь, укх мархий бетта къахьега хьажа веза. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга, بفضل الله وبرحمته فليفرحوا. Цу Даьла камаьршалонцеи, цу Даьла къахетамцеи гӀадвугӀа, йоах Дала. ТӀаккха чӀоагӀа боккха къахетам ба Дала укх мархий бетта баьр. ЧӀоагӀа боккха къахетам ба, доккха дика да тоавала, нийсвала, Даьлах кхера хьасовдаккха, ялсмален лакхача даржашка кхача, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьадисагахь белгалдаьд-кх, къаьстта Дала, Райян яха цӀи йолаш ниӀ я, къаьстта марха кхаьбачунна Дала кийчъяь ялсмале я-кх из, уж мара цу чу гӀоргбоацаш, уж чубахачул тӀехьагӀа из ниӀ дӀакъовларгья, кхы саг чу гӀоргвац аьнна. Цига кхача а, кхы а, укх дунен чухь а, кхоана къематдийнахьа а, цу махьшара ара а, каша чухь а, садаларгахьа а, укх кӀезига йолаш йола дунен чу йоаккхаш йола кӀезига хана чухь Дала хьабенна дукха боккха аьттув ба из, дукха боккха къахетам ба из Дала баь. ХӀаьта цу хӀамах уйла еш саго из шийна Дала даь дика кхетаде деза цо. ТӀаккха салафу солихь, Дала къахетам болба царна массарех, пайхамара асхьабаш, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал, Даьла элча хинна, Даьла раьза хилва масса вола асхьабаш, царна тӀехьа тӀабаьхка табиӀинаш, царна тӀехьа тӀабаьхкараш, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хоастаяь кхоъ тоаба я-кх из. ТӀаккха царна из довзарах хьабаьнна пайда малагӀа ба? Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьааьнначох деггахьа дег чу из цунах теша-тешаш, из мархий дозал а, цун дика а, цун ниӀмат а, из довза-довзаш мишта хиннаб уж? Нийсса ах шу хьалха: «Я АллахӀ, цу мархийга дӀакхоачаделахь тхо, могаш-маьрша долаш цига дӀакхоачаделахь тхо», яхаш, иштта Даьлага дуӀа деш, цига тӀакхача гӀерташ хулар йоах уж асхьабаш а, царна тӀехьа тӀабаьхка табиӀинаш а, хӀана аьлча царна дайзад из. ТӀаккха Дала шоаш цу мархий беттага дӀакхоачашбича, дукха чӀоагӀа гӀадбаха болаш, из хӀара минот, хӀара секунд зехьа йоае, ца йоае гӀерташ, къахьегаш, чӀоагӀа къахьегаш хиннад цар. ХӀаьта мархий бутт дӀабаьлча, нийсса ах шера: «Я АллахӀ, оаха кхаьба марха, цу мархий бетта оаха яь Ӏамал къоабал елахь тха из, зехьа йоа ма елахь тха из яхаш, иштта Даьлага хьоасталуш хиннаб салафу солихь. ТӀаккха царна дайзад из, из бахьан долаш, тахан цхьацца болаш бола, иман кӀезига долаш бола наьха уйла, хӀанз цар уйла кӀезига вӀаший, цар йистача, е марха кхаба могаргдий хьона сона, яй хургья-кх, хала хургья-кх, де дӀаьха хургда-кх, цамогаш ва-кх со, корта лазаб-кх са яхаш, иштта хӀанз цхьацца болаш бола наха еш йола уйлаш, цу асхьабаша, цар фу таро хиннай, цар мел таро йоацаш хилий, марха даста хӀама йоацаш, марха дика хӀама йоацаш хилий, хурмайцани, хицани мара кхы марха даста хӀама йоацаш, иштта халонаш хиннай царга. ХӀаьта а цу из марха довзаро, из кхетадаро, Дала шоаш даь дика Далла ца лайча, цу мархига дӀакхоачаш мишта ва саг? ХӀана аьлча хийла дӀакхалхав-кх вай гаргара нах, новкъостий хийла дӀакхалхав, цу мархий беттага дӀа а ца кхоачаш. Далла ца лайча, цу мархий беттага шоаш кхоачаш боацаш хов царна, хӀаьта Дала цу доккхача диканга, цу боккхача аьттонга Дала шоаш кхоачаш бара, чӀоагӀа дукха кхоачаш барга сатувсаш, тӀаккха цу мархий беттага дӀакхийча, дукха чӀоагӀа къахьегаш, иштта вайна шоашкахьа доккха масал хинна дӀабахаб-кх уж салафу солихь. ТӀаккха цу мархий дозалгахьа вайна мархий дозал хьахайташ, вай хам бе безаш хилар хьахайташ, Ибн Маджа, Дала къахетам болба, имам Ахьмад, цу шин имамо дийца долаш дола цӀена хьадисага хьоахаду, Ӏан ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчан беза болча асхьабех ва, ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ва, цо дийца, цунах дийца долаш дола хьадис. Ши къонах вар, цу шин къонахчо иман дилар цхьатарра дар, فكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر. Амма бакъда цаӀ джихӀадагахьа, Даьла наькъа тӀа къахьегагахьа чӀоагӀа вар. ТӀаккха فغزا المجتهد منهما فاستشهد. Из гӀазотагахьа дукхагӀа къахьегаш вар, гӀазот вахар из, цу гӀазота дӀа а кхалхар из. ثم مكث الآخر, амма бакъда шоллагӀвар кхы а ваьхар цхьан шера, ثم توفي, из а дӀакхалхар. Ши къонах ва-кх уж. ТӀаккха قال طلحة, цу ТӀалхьата йоах, Даьла раьза хилва цунна: فرأيت في المنام, гӀана кхелахь бӀаргадайра сона, йоах. ТӀаккха хӀанз ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, е кхыболаш бола асхьабаш, е овлияаш, царна бӀаргаш дола гӀа, из цхьа моллагӀа гӀа дац, из шийгахьа хьехам болаш, хьокхам болаш, шийгахьа цхьа пайда болаш дола гӀа да из. Цул совгӀа цунгахьа из пайда хилар Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ше хьабакъдаьд. ГӀанахь бӀаргадайра сона. بينما أنا عند باب الجنة إذا أنا بهما, уж ши къонах вар, со а вар, ялсмален наӀара юххе дар тхо. فخرج خارج من الجنة, цу ялсмалера цаӀ хьаараваьнна, فأذن للذي توفي الآخر, тӀехьа дӀакхалхачунна чувала пурам далар, тӀехьа дӀакхалхар. ثم خرج فأذن للذي استشهد. Цул тӀехьа цхьа ха-зама яьлча, гӀазот хьалха дӀакхалхав, цул совгӀа гӀазот кхалхав. Из тӀехьа чувехар, хӀаа. ثم رجع إلي, тӀаккха сона тӀа а вена, аьлар цо: ارجع فإنك لم يأن لك بعد. ХӀанз хьа ха хьакхаьча яц, ялсмале чу ва, хьо юха гӀо, аьнна. ТӀаккха ялсмаленца кхаъ баьккха ма вий ер. فأصبح طلحة, тӀаккха из ТӀалхьат Ӏуйранга ваьлар, يحدث به الناس, наха шийна дайна гӀа дӀадувцаш. ТӀаккха наха тамаш яь, хӀана аьлча, кхетамгахьа сихо еш дар фуд, гӀазот дӀакхалхар, хьалха дӀакхалхар, хьалха ялсмале ваха везаш. ТӀаккха из къамаьл, فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, из къамаьл Даьла Элчанга кхаьчар. ТӀаккха аьлар цар: يا رسول الله، هذا كان أشد الرجلين اجتهادا ثم استشهد، ودخل هذا الآخر الجنة قبله. Е хьалха дӀакхалхар джихӀадагахьа чӀоагӀа ма вар ер, гӀазот дӀакхалха ма вар ер. ХӀаьта а е тӀехьа дӀакхалхар хьалха ма вахавий ялсмале, аьнна, аьлча, тӀаккха пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ Ай, е шоллагӀвар шера ваьхавий кхы а? بلى, ваьхав, аьлар оаха, йоах. وأدرك رمضان فصام, ай, Рамадан беттага дӀакхийнавий из, аьнна, Рамадан беттага дӀакхийнавеций из, аьнна, хаьттар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхийнав. Ай, иззал ламазаш даьдийций цо цу шера, ше ваьхача шера, иззал ламазаш даьдийций цо, аьнна, аьлча, цигача аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض. Цу шиннен юкъера юкъ сигаленеи лаьттанеи юкъера йоккха юкъ ма йий цу шиннен юкъе, аьнна. Иззал доккха дика да цу Рамадан беттага Дала кхоачавар. ТӀаккха цхьаькха цаӀ хьоахадаьд вай цу дозалгахьа лаьца. Иштта имам Бухари, Муслимо, Дала къахетам болба царна, кхыболаш бола дуккха мухьаддисаша дийца цӀена долаш дола Даьла Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш. «إن ربكم يقول», вай пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, шун Дала йоах, Веза-Сийлахь волча массо а хӀама кхоабаш кхеташ вола АллахӀа йоах, аьнна, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара йоах аьлча, Дала йоах аьлча, саго, сага асар хила деза цун, кӀезига сомале еза цо, кӀезига терко е еза цо. Со кхелла, со кхоабаш, Веза-Сийлахь волаш вола АллахӀ ва-кх из яхаш вар. Ялсмале хьакхелла, жожагӀате хьакхелла, шийна лайнар хьадеш вола Даьла ва-кх из, массо а хӀама де низ кхоачаш Даьла ва-кх из. Со хьакхелла АллахӀ ва-кх из, сона дика де АллахӀ ва-кх из, массо а хӀама ховш вола АллахӀ ва-кх из, аьнна, иштта дегаца ладувгӀа деза Дала яхача хӀамага, терко е еза цун. Цун терко еш ца хуле, цо из дегах ца тохе, мел из мархий бутт, Рамадан бутт, из мел беза хилар, шийга яц беза хиларгахьа. Яц. Хьона цо бе пайда бац, из хьона хьайна беза хеташ ца хуле. ТӀаккха Дала йоах аьнна, вай пайхамара аьлар йоах: «كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700». ХӀара дика хӀама, моллагӀа цхьа дика хӀама, цхьа дика хӀама цо хьадича, 10 хьадеш санна маьл язбу цун, иттанегара кхы а 700-га кхаччалца Дала совдоаккх из, аьнна, аьлар, Дала йоах аьнна. ТӀаккха из ма бий, боккха къахетам бий цхьа из, моллагӀа кхыдолаш дикаш, марха доацаш кхыдолаш дикаш, Ӏа цхьа дика хьадича, Дала 10 дика хӀама хьадеш санна маьл язбу хьона. Боккха Даьла къахетам ба-кх из. Цул совгӀа цу иттанегара хьа нигатага хьежжа, ихласага хьежжа, 700-га кхаччалца кхы а совдоаккх из Дала. Цхьа дика мара дац. ТӀаккха иштта да: «والصوم لي», йоах Дала. Амма бакъда йоах, марха са да шоана, йоах Дала. «وأنا أجزي به», аз бекхам, цун бекхам аз бергба, йоах Дала. ТӀаккха: «والصوم جنة», марха пордув я шоана, йоах, «من النار», хьо жожагӀатенах лоравеш пордув я шоана, йоах Дала. «ولخلوف فم الصائم», марха кхабаш волча сага сайранга вахачул тӀехьагӀа цун багара хувцалуш йола хьаж, «أطيب عند الله من ريح المسك». Далла гарга миск яхаш дола хӀама хозагӀа ма йий, хозагӀа я яхар, АллахӀ тӀехьа раьза ма ва, АллахӀа тӀехьа дукха ма веза из ший лай, иштта из марха кхоабаш дукха везар, Даьла раьза хилар, иштта цу маӀанагахьа да-кх из. «وإن جهل على أحدكم جاهل», нагахьа санна шо марха а долаш, шоана цхьа Ӏовдале гучайоаккхе саго, цхьа яппар яргахьа дале, хьона халахетар даргахьа дале, «فليقل إني صائم», аз цхьаккха хӀама аргдац, аз хьона жоп лургдац, со марха кхоабаш ва, са марха да аьле, алахь, йоах Дала. ТӀаккха укх хьадиса маӀанагахьа Ӏаламнаха дуккха къамаьл даьд, Тухьфатул Ахьвази яхаш цхьа шархь да воккхача Ӏаламсаго даь, цо хьоахаду из. Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, Дала къахетам болба цох, цо из марха са да яхачунгахьа Ӏаламнаха дуккха къамаьлаш даьд, хӀаьта цхьа иттех маӀан даьккхад цун, хӀаьта эггара нийса долчунна, хӀанз «الصيام لي وأنا أجزي به» яхачунгахьа Ӏаламнаха цхьацца башха баьнна моттиг я: «مع أن الأعمال كلها له». Еррига Ӏамал АллахӀа еш ма йий, еррига Ӏамал АллахӀу ТаӀала ма йий. Масса йолча Ӏамала маьл луш вар АллахӀ ма вий, хӀаьта а из марха Дала хьакъоастадар, цун бекхам аз бергба аьнна алар, цун маӀан фуд аьнна аьлча, нийсагӀа гаргагӀа, нийсагӀчун гаргагӀа долаш, ши маӀан хьоахадаьд из, йоах Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Хьалхардар малагӀа да аьлча, «أن الصوم», из марха, «لا يقع فيه الرياء», цунгахьа рияъ дужача, наха хетар моттар яхаш дола хӀама дац цунгахьа, е дале а геттара кӀезига да. «كما يقع في غيره», кхыйолча Ӏамалашкахьа, масала, ламазгахьа, Къуръан дешаргахьа, хьажолгахьа, из дужаш тарлу, хӀана аьлча, «أنه إنما خص الصيام لأنه ليس يظهر من ابن آدم بفعله», да, цхьа хӀама хьадарца дузаш дац из марха. Цунгахьа дар фуд, даарах, маларах юхакхетар, марха дохадеш дола хӀама юхакхетар, а из дегагахьа долаш дола хӀама да из, хӀана аьлча, ше цхьаь волча хана хӀама юаш мишта ва из, хӀама молаш мишта ва из, цу яа хӀамах, даарах, маларах юхакхеташ ма вий из, из бахьан долаш рияъ цунгахьа ца хилар. Цхьа шоллагӀа, «وأنا أجزي به», цун бекхам аз бергба яхар, Дала цун бекхам бар шийна хьатӀаэцар. МоллагӀа йолча Ӏамала бекхам беш вар, маьл луш вар АллахӀ ва, хӀаьта а из хьакъоастадар, «أني أنفرد بعلم مقدار ثوابه وتضعيف حسناته», аьнна маӀан даьккхад цун Ӏаламнаха. Цун маьл боарам баккхаргахьа, из мемесал совдала харгахьа Дала, АллахӀа со хьакъоасташ ва, йоах Дала. Сона мара кхы хац цун боарам мемесал ба. «وأما غيره من العبادات فقد اطلع عليها بعض الناس». Кхыдолаш дола Ӏибадаташ, ламаз дале, хьажол дале, е сагӀа далар дале, Дала е ше белгалдаьд, е Дала пайхамарга гӀолла даьнна белгалдаьд, цхьацца болаш бола ший лаьшта Дала хайтад, цхьацца болаш бола нах цунна тӀакхийнаб. Амма бакъда мархан боарам, цун маьл ма миссел ба, АллахӀа сона мара хац, аззал деза Ӏибадат да-кх из. Товр Ӏа белгалдир-кх из нах дикача хӀамангахьа совбувлаш хила беза аьнна. ХӀанз укх бетта саго деча фу бакъахьа дар, мала Ӏамал еча, мала Ӏибадат деча. Нах царна къинтӀера воагӀаш хилар цох лаьца. Вай хӀанз белгал ма дарра, еза ха я-кх ер, чӀоагӀа беза бутт ба-кх ер, чӀоагӀа Даьла къахетам гуш боаккхаш Дала, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисашка сигален наӀараш Дала хьайийллаш, жожагӀатен наӀараш Дала дӀакъовлаш, шайтӀаш дӀадехкаш, гӀабаш тохаш, иштта пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, йийца еза ха я ер. Сигален наӀараш хьайийллар яхар, ялсмален наӀараш хьайийллар аьнна хьоахадаьд иштта цхьан риваятагахь. Сигален наӀараш хьайийллар яхар, Ӏа деш дола дуӀа, Ӏа деш дола Ӏибадат, Ӏа Даьлагара гешт дар дехар, Ӏа тоба дар, Дала цхьаккха пордув йоацаш Дала къоабал ду аьнна, иштта маӀан даьккхад Ӏаламнаха. ТӀаккха мишта дӀаяхьа еза ер ха, иззал еза ха хилча саго, цхьа нийят де деза цо, кийчвала веза-кх из, ер мархий бутт иштта дӀахьоргба-кх аз аьнна. ХӀана аьлча цо цхьа хӀама лаьрхӀача, цу тӀехьа дукхагӀа, къахьега дӀалатта аьттув боал цунна. ТӀаккха имам Бухари, Муслим, Абу Дауд, цар дийца долаш дола, Дала къахетам болба царех, цӀена долаш дола хьадисагахь хьоахадаьд. Укх хьадисо хьахайтар фуд, цун дозал хьахайт цо, цул совгӀа укх мархий дозал, цул совгӀа мишта хила веза саг, мишта дӀабахьа беза цо ер бутт. «من صام رمضان وقامه». Мархий бутт, марха кхаьба саг, бийсан Ӏибадата лаьтта саг, бийсан дийна саг. Дийнахьа марха кхоабаш, бийсан Ӏибадат деш, иштта мархий бетта дӀалаьтта саг. «إيمانا», иман дилла волаш. ТӀаккха «إيمانا» аьлча, цун маӀан фу доал аьлча, йоах Ӏаламнаха, «تصديقا», бакъдеш волаш, иман дилла волаш, «بأنه فرض عليه حق». Сона Дала дадала хьакъ да-кх ер, фарз да-кх ер. Фарз да-кх. «وأنه من أركان الإسلام». Ислама пхе рукнех цхьа рукн ма йий марха. Ислама пхе рукнех цхьа рукн я-кх ер. ТӀаккха Дала цу марха луш бола маьл из бакъбаь волаш. Цунгахь болаш бола маьл цунца иман дилла волаш. ТӀаккха «واحتسابا» аьнна пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, «واحتسابا», цун маӀан фуд аьнна аьлча, Ӏибадата лаьтта саг, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан, бийсаш таравихь ламаз дарца, Даьла хьоахаварца, Къуръан дешарца, Ӏа дийнахьа марха кхоабаш, цул совгӀа азкарашка хьасовваьнна, истигъфар дарца, ла илахӀа иллаллахӀ дукха яхарца, дуӀа дарца, Даьлага хьаставаларца, суннат дола Ӏамалаш лораяр, иштта мархий бетта дӀалаьтта саг ший низ кхоачаш боараме. «واحتسابا», маьлага сатувсаш волаш, маьл лохаш волаш, иштта маӀан даьккхад цун, «أو إخلاصا», е цӀена Даьла духьа. Вай тхьовра аьлар-кх, рияъ шийгахь вӀалла доацаш, е кӀеззига долаш хӀама да-кх марха. ТӀаккха «إخلاصا» яхар цӀена Даьла духьа. Наха марха кхоабаш вац-кх аьнна, наха ат доацаш, из бахьан долаш доацаш, е наха Ӏех хеташ аьнна доацаш, цӀена Даьла духьа, Даьла фарз да-кх из, Даьла раьза ву-кх аз аьнна, иштта нигатаца цо из марха кхабача, аьннад, иштта из марха кхаба деза аьннад, тӀаккха иштта кхабачунна фу маьл хургба, тӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалду. ТӀаккха цхьаькха хьоахадаьдар вай, из маьлага сатувсар, ар-раджаъ аьле оал цох, ар-раджаъ, дог дахар, маьлага сатувсар, маьлага дог дахар. Из фуд аьнна аьлча, Ӏаламнаха да Тухьфатул Мурид яхаш, Ӏакъидат белгалдеш яздаь, воккхача Ӏаламсаго яздаь жай да, цу тӀа хьоахаду из. Из ар-раджаъ, дог дахар дий, маьлага сатувсар, дог дахар, «تعلق القلب بمرغوب فيه». Хьа дог хоттадалар да из, шийгахь безам бодаш дола хӀамага. Масала, хӀанз мархий бутт хьабенаб, вай сенга сатесса да вай, АллахӀа маьл балар, АллахӀа къахетам бар, АллахӀа гешт дар, АллахӀа ялсмале бекхам бар, АллахӀ раьза вар, цунга сатесса да-кх вай дийца. Вот цунга сатессар да из, мишта, «مع أخذ الأسباب», бахьанаш леладеш. Цхьаккха бахьан леладеш воацаш, вижа а волаш, Ӏа сатувсар из, харцахьа да из, во могадаь да. Сатувсар хьабакъ хул, Ӏа бахьанаш леладеш хуле. Бахьан. Масала, эггара доккхагӀа бахьан да-кх Ӏа хьай мотт лорабар, марха долча хана. Сатувсаш хилар хьабакъ хулаш, Ӏа хьай бӀарг лорабар, Ӏа хьай хазар лорадар, Ӏа хьай уйла, нигат лорадар нахаца, хьагӀ а, гоамал а. ТӀаккха из эггара доккхагӀа бахьанаш да, маьл боабеш дола бахьанаш да-кх уж, дийца, гӀийбат дар, яппар яр. Хьо цунах хьо лоралуш хуле, тӀаккха ва хьо сатувсаш, «واحتسابا» яхар тӀаккха хьабакъ хул. Иштта из хьо мархий бетта хьо дӀалатте, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна. Кхыча риваятагахьа, имам Ахьмада дийца долча риваятагахьа, тӀехьа тӀадоагӀа къиношта гешт дергда аьнна, иззал доккха дика да цу мархийгахьа дар. Из бахьан долаш, иштта бахьанаш леладеш, из иман маьлага сатувсаре хьабаккха долаш, иштта къахьега деза цо укх мархий бетта. Дала иштта къахьега иман, товфикъ лолда вайна. Амин. Ӏабдусалам, Ӏа товр хьоаха ма дарий из мархий бетта марха ца кхоабаш нах багӀаш хул аьнна, цхьацца шоай хало тӀанийсъелча могаш дац аьле, мел къа долаш хӀама да из марха ца кхабар? Марха ца кхабар, из марха кхабар, ма масал деза да, дӀа ислама пхе рукнех цхьа рукн ма йий из. Марха кхабар деза. Из дозал ма масал дукха, дозал ма масал доккха, дозал ма масал беза ба из мархий бутт. Из марха кхабар мел еза Ӏамал я, мел чӀоагӀа Далла дукха езаш Ӏамал я из. Цунга хьо хьежача ховргда из ца кхабар мел доккха къа да. ТӀаккха кхераме, чӀоагӀа кхераме моттиг я из марха ца кхабар. Цу мархийгахьа кӀоадал яр, цу мархий бетта къа долаш дола хӀама саго леладар. ХӀана аьлча кхыча хана Ӏа дечул чӀоагӀагӀа да цу мархий бетта Ӏа даь долаш дола во хӀама, къа долаш дола хӀама. Даьла эгӀазвахаргахьа, къингахьа доккхагӀа да. ТӀаккха из марха ца кхабар, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «ШуӀабул-иман» яхаш, имам Байхьакъийчун жай да-кх, цу чу хьоахадаь хьадис да из. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа хутбат деша аьнна, минбара тӀа хьатӀавоалаш вар. Хьалхара лагӀа тӀа баьккхача, «Амин» аьлар цо, шоллагӀа лагӀа тӀа баьккхача, «Амин» аьлар, кхоалагӀа лагӀа тӀа баьккхача, «Амин» аьлар. Хутбат дийша, йистедаьлча асхьабаша хаьттар: «Я РасулаллахӀ, хьогара тхона хеза доацаш дола хӀама ма хезарий тхона?» аьнна, аьлча, цига аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Джабраил малайк денадар шийга, цо аьлар, Джабраил малайк, малайкашта юкъе эггара дезадар да из. Хьанга денад из? Дала адамех, жинех, Дала хьакхелла долча халкъа юкъе эггара везагӀа вар, эггара сий долаш вола Даьла элча Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунга денад-кх из. Цо аьлар сога: «Хьо хьоаха а ваь, хьона тӀа салот ца дуллаш Ӏийнар Дала гаьна воаккхалва», аьнна. Аз «Амин» аьлар. Ший да-нана, ший шаккъа а, е царех цаӀ къа а денна, царга хьажа везар этта а этта, тӀаккха царга хьажар а, цар лерхӀам бар а, царна сабар дар а, цар хьайна мел халахетар дой а, хало йой а, царна сабар дар, из доккха дика ма дий, Дала ялсмале сага луш дола хӀама да-кх из, ялсмале Дала бекхам беш дола хӀама да-кх из. Цу дас-нанас ялсмале вига воацар, царца дика хинна воацар, цар лерхӀам баь воацар, царна тӀа сабар даь воацар, Дала гаьна воаккхалва аьлар цо, аз «Амин» аьлар. Мархий бутт хьа а бена, из мархий бетта чухь Дала шийна гешт даь доацар, Дала гаьна воаккхалва аьлар цо, аз «Амин» аьлар аьнна. ДуӀа да-кх из даь. ТӀаккха Джабраил малайк да вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийга шеко йоацаш Дала жоп луш дола дуӀа да из. ТӀаккха хӀанз укх хьадисагахьа Дала шийна гешт даь доацар аьлар цо. ТӀаккха из фу яхар да? Иззал Дала гешт дара наӀараш хьайийлла, иззал Дала къахетам баь, иззал Ӏа кӀезига Ӏамал хьаеча, хьо кӀезига Даьлага хьаставелча, иззал Дала къахетам беш, къахетам бар, гешт дар, иззал Дала доккхий бахьанаш хьайна хьаоттадаь долаш хьай, тӀаккха а хьо дӀавезар, геттара декъазавалар, геттара саг хӀалакхилар да из. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер да-кх чӀоагӀа кхеравала везаш хьадис да ер. Марха ца кхоабачарна да ер, уж геттара декъаза баьннараш, геттара ираз дайнараш ба. Цул совгӀа цхьавар марха кхоаба-кхоабаш, Дала хьакхаллаца кхоабаш дола мархагӀа яа хӀамах юхакхетар, хегӀа юхакхетар мара кхы хӀама доацаш, яппараш яр, гӀийбат деш, цхьацца харц хӀамаш леладеш, тӀаккха царна цу шиъ чувахар кхерам болаш хьадис да ер. Ат-Тирмизи ва хьадис дийцар, Дала къахетам болба цох. «رغم أنف رجل», Дала сийсаза воаккхалва, «دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له». Дала сийсаза воаккхалва, Рамадан бутт шийна хьа а бена, из Рамадан бутт дӀабалалехь Дала шийна гешт даь доацар. Аьнна, иштта Пайхамаро даь дуӀа да, цу дуӀайна юкъе чувахар кхерам ба, сийсаза валар яхар чӀоагӀа ийрча хӀама да, кхераме хӀама да. Дала иман, товфикъ лолда вайна, е марха кхаба, укх мархий бетта хьурмат де Дала, е мархий бутт вайна беркате болба, Дала бусалба наха тӀалатта саготонаш, балаш дӀаайдеш, Дала бусалба наха, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, уммата боккха кхаъ бахьаш, вай унахошта моаршал дахьаш, бусалба наха, Даьла Элчан уммата барт цхьоагӀо, вӀаший къахетаме хилар, вӀаший цхьоагӀо хилар хьасовдоаккхаш, Дала беркате болба вай бутт. Амин. Ӏабдусалам, АллахӀ раьза хилва, баркал укхаза хьавара, хаттараш дашхара. Хьамсара мехкахой, вокхун АллахӀо кхаба ма беза из мархий бутт кхаба иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.